ajeng pu-an keme, manai ta nangphodunde. SR Production YouTube channel kelang arat do-an aphan neli pen kardom pajirlo, kardom. Lapen pini labangso vlogs along abangke lapu helo, lapu nijirpo Litsong Ingti Kathar alangli lun record. Lasi alangli alun abangke ekdom pura complete tang-iklo. Si non abangke lapu alangli studio hem pulo. Si ethe the ni alangliphan isi ni question arjupon pu. Lasi to tangte pini question abangke alangliphan arjupon thu nang. To aphrangsi nangliphan nang-arjupon lapu helo, nangli men. Neli men Gorpu Tisso, neli rong dak, Hamren atum Gorpu. Non neli dobom ta Gorpu he, Tisso. Nangli labangso studio chekhuli. Mate labangso studio men ke kopu ingne? Na, non mare neli amen iri la. Amen iri. Chenang mane di. Non neli men si di. Non ko dambom ha. Amen iri lang ko. Seta non labangke home studio lun ijir along pen nangli ko-an si ador abang nangli ko-an si ke-en? Neli abisi pe. Neli chingvai ong kroyong ha. Ta neli ahin pen mut lo lake, all set complete lo la, total ha. Lake neli 2000 lang lo. Ton do-en mati. Vocal, socal, lahai along 2000 nang kaprek avelo, budget kom chera avelo ha. An lo. 2000 solo si kom-ikpik. Lapen kun chingvai lo tangte, akejoi along lo thek. Lasi. Labang. Mate labangso studio chekhuli. Mate labangso la music ahin abang nangli kodak tong charli dam ne? Neli lake aphrang neli nogom charli as chiklo jon jonni ba do. No. Man yang par ladak pen lapu ne methang si asapso charli thap charli phru ma lo pulo yo. No. Kita charli dun ma kabor-i biang yo. Oh, melo, theklo lapu ini. Ili Karbi Anglong lo ke lason studio chekhuli abang kom la. Si alangli ta inut thekser reser. Alangli ta charli. Kita charli na. Oh, alangli. Mama ing ha. Lalo, alangli bor-i ajoine si tuan ta kengkam si jori theklo. Oh, te labangso studio kachekhuli. Mate lahai instrument, music instrument ahin ke ador sopik. Si labangso instrument nangli total set up ke ko-an dak si dam-ik? Nah, ini lake 75. No? 75 lo. Oh. La si ador sudah. Focusrite. Sound mixing. Lalo, puchot la home studio. Lahai charli thap. Te labangso music instrument kenam along nangliphan komatne nangcherapdun abang do-ik ma? Ave, lake neli methang ko. Nangli methang ko. Neli ta ave. Lasi to tangte neli ahin pen mane ke-ong le bedet sitame neli alangliphan panong pido lake Joy Hanthot. Si alangliphan pajirponpo, si le bedet sita. Oh, thank you, choro lo de. Wah. Ye ka se choro ma, se ya choro ma. Cho, na. De ho. Teo de ho. Raje.